Ndinamkele kwakhona kwezase-TV-ni ngesiXhosa. Umsimelelo uyakwazi mkhitha iyomxelela ukuba makamcingele kuluzuko amxolele. Le yokumkila emapoliseni angayilibala kodwa ke makamenzele nje le into kuphela. Uzimkhitha uthe hayi inoba awuziva. Uthi mininzi noko iminyaka besebenza bobayi-2 uMsimelelo noluzuko. Uthi and yonke into ibityibilika nje until wena undenzele iyelekenqa. Uzimkhitha uthe makangayenzi ngathi yi-fault yakhe into yoba athathe ikhopha ayifake kwinqanawa kaluzuko. Ethi oyena mntu befanele uba ubanjiwe phaa nguwe not uluzuko. Uthe makahambe ke phaa ngoba uzothatha laa docket yakhe ayoyibeka kulaa kapteni umtsha. Uthe makahambe phaa amshiye. Umsimelelo uthe hayi bo yithi pe, wathi nozimkhitha pe. Uthe xa ehamba ke uMsimelelo uzimkhitha wamxelela uba makohlukane nontando angaze aphinde athethe naye. Khange aphendule ke uMsimelelo uye wahamba. Uluzuko ubuze unobomi uba akayicingi naye eyobuyela esikolweni into. Ubulelwa uthe hayi makamyeke umntana ngochuku. Ke kwafika uAnathi ke besancokola ebuza uba akabaphazamisi na. Uluzuko uthe no makahlale lo mba udinga yena. Wethule iindaba zoba ke uzawuke eme ngokumfunela umzi ngoba kusekhona le nto yale case. Ucela abe eqhubeka ehlala phaa kwabulelwa until kuxazululeke yonke into. Uthe ke akho ngxaki uAnathi ngoba le yi-chance yoba azane nefemeli yakhe entsha. Ubulelwa ke uye wancoma nje kancinci kodwa ubona uba sisimalanyana nje esakhono etheni. Unobomi uye waphakama xa kulapho ke wathi yho hayi kodwa wena mama, watsho emka. So ubulelwa yena ubumbona uba uyavuma because akana-choice. Umsimelelo ukwakhe nefemeli yakhe uthi uzobaxelela uba yena ngoku uyiphumile into yakwaMxenge, uzozakhela eyakhe i-empire. Ucela kungabikho kwanto ezaphinda idibanise bona nefemeli yakwaMxenge. UNontle umbuzile kuba mna indibeka phi yonke le nto noThulane. Umsimelelo wathi hayi bo iphelile kaloku into yena akho engagement apha. Futhi ungaphindi uthethe ngoThulane and uzawumala kwaphaa kuWhatsApp umxelele into yoba iphelile into yenu. Hayi ke uNontle wathi yena soze ayenze ke leyo kazi kohlukana noThulane. Nanko ke nofuneka emnqanda into yoba hayi suyenza kanjalo kaloku yonke le nto. Wathi ke uMsimelelo wakhupha ibhanti uzawubetha uNontle caba ucaphukele uba emphendule. Wahamba kuNontle wabashiya bonke beme phaa bobayi-2. Ufuneka kuye wamxelela uba no suyenza kanje le nto. uNontle makaqhubeke atshate nalo noThulane ukwenzela uba azoba ngamehlo ethu neendlebe zethu phaa kwaMxenge sukumkhupha. Wavuma kuMsimelelo ke sothetha kanjalo ke sithi kodwa smart nkosikazi wami yazi ndikulibele uba ukleva kanjani. Kodwa besithi kodwa usile lo mntana. Wathi omnye unoba uspoilwe ngubani ke ngoba kaloku umuntu omspoilayo apho nguwe uNontle kuyo yonke le nto. Uluzuko ke nanko evele encokola noAnathi emthembisa ukuba abantu ngaba abammonelayo nje into eyenza uba kude kube khona le nto yale case, otherwise akho nto yena ayenzileyo qha nje ngumona. uMatilda naye uncokola noAnathi bancokola phandle umbuza ukuba zihamba njani izinto. Yena noThulane bebekhe badibana napha ekamereni. uAnathi uthi hayi bo ndiyazivalela kulaa kamera akho ndinoThulane phaa, ndizivalela kuba kaloku andizukwazi udibana noThulane, andifuni umbona. uMatilda uthi ke hey ubomi bakho Anathi ngathi yifilimu, uba ibindim mna bendizawumane ndisifa. uAnathi uthi hey bekumele uba ndisemathandweni ndisuka ku-honeymoon kodwa kuyile nyakanyaka iyo. Uthe ke uzawucinga icebo loba enze something akakwazi uhlala nje daxa kwabulelwa. Uluzuko uncokola noThulane uthi uRhoyi umfuna emkile kulaa Gqeberha uzothetha nemeya. Qha uThulane makaqala afumane nje into encinci abazombamba ngayo. Kufuneka azi ukuba ngaba kwaMxenge abantu abaphethe kulaa Gqeberha and funeka ethathiwe phaa wakhutshwa wasiwa kwenye indawo uRhoyi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.